Вітаю всех на канале «Монеты и банкноты Республики Беларусь». У сённяшнім відэааглядзе хацеў паказаць вельмі цікавую манету з серыі «Гісторыя беларускай чыгункі. Цягнікі». Цягнік у нас электравоз, уведзены ў абарачэнне 17 чэрвеня 2025 года. Дызайнер Данько, чаканіў казахстанскі монетны двор. Кольцо у нас гэта сплав сталь, покрытая медью и латунью. Сярэдзіна сплав сталь, покрытая медью и никелем. Номинал 2 рубли. Масса монеты 5,81 грамму. Якасць uncirculated и тираж 25 тысяч штук. Давайте разглядим обратный бок. Вот такая цікавая монета. Можем паглядзець крыху бліжэй. Вось такі вот цягнічок. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. Да сустрэчы!